Рӕстӕг куыд тынг тагъд цӕуы. Хӕрз ӕрӕджы дӕр ма алыхуызон мадзӕлтты цы сывӕллӕттӕ хайад истой, уыдон ныр тох кӕнынц сӕйраг амонӕгы бынатыл. Ӕмӕ цӕттӕ сты паддзахадон телерадиокомпани Ир-ы мӕнӕ ацы студийы фыццаг хатт рахизынмӕ. Ныр уал уӕ изӕр хорз! Паддзахадон телерадиокомпани Ир-ы абон фыццаг хатт йӕ сӕйраг проект Алло, мах агурӕм амонӕг ӕмӕ ӕз йӕ амонӕг Мамиты Гри. Ӕрвылкъуыри дӕр конкурсанттӕй иу къай уыдзӕнис эфиры мӕнӕ Хацы студийы. Мӕйы кӕрон сын жюри аргъ кӕндзӕн сӕ арӕхстдзинад ӕмӕ дзы ӕвзардзӕн иу къай, кӕцы хиздзӕнис финалмӕ. Иу къай равзарӕн та сымахӕн уыдзӕн уӕ бон нӕ телекӕсджытӕ ӕрмӕст СМС-ы фӕрцы. Иу номырӕй гӕнӕн ис ӕрвитын ӕрмӕстдӕр иу фыстӕг. Иу номырӕй иу СМС-ӕй фылдӕр куы ӕрбарвитат, уӕд уын фыст не рцӕудзӕн. Уымӕ гӕсгӕ сӕ ӕрвитут нӕ хъуаджы. Рӕстӕг уын ис ӕрмӕстдӕр ӕртӕ боны: къуырисӕр, дыццӕг ӕмӕ ӕртыццӕг. Ӕрмӕстдӕр ӕртӕ боны. Алы къайӕн дӕр. Ныр та ӕз цӕттӕ дӕн, цӕмӕй сымахӕн базонгӕ кӕнон фыццаг хайадисӕг къай. Уыдон сты фарастӕм скъолайы ахуыргӕнинӕгтӕ, Уалыты Диана ӕмӕ Тедеты Шакъо. Сӕ темӕ у сылгоймӕгты ӕхсӕнадӕмон бон ӕстӕм март. Бакӕсӕм нӕ конкурсанттӕ нын цы бацӕттӕ кодтой ацы рӕсугъд бонмӕ. Телекӕсджытӕ лӕмбынӕг ут, уымӕн ӕмӕ сымах нӕ проекты жюриимӕ иумӕ ӕвзардзыстут хуыздӕр къайы. Цӕттӕ ут. Разӕй нӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсы тынг цымыдисон проект. Уӕдӕ мах райдыдтам Алло, мах агурӕм амонӕг. Абон амонджытӕ сты Уалыты Диана ӕмӕ Тедеты Шакъо. Фарастӕм скъола. Уӕ изӕр хорз! Ӕмӕ нӕ абоны эфиры амонджытӕ сты Тедеты Шакъо ӕмӕ Уалыты Диана. Ӕрбалӕуд уалдзӕг ӕмӕ дзы нысан кӕнӕм фыццаг бӕрӕгбон, сылгоймӕгты ӕхсӕнадӕмон бон ӕстӕм март. Ацы бон нӕлгоймӕгтӕн уӕлдай хъуыдиаг вӕййы. Сабидонӕй суанг кардзыд лӕгты онг дӕр фӕхъуыды кӕнынц, цы балӕвар кӕной се ввахс сылгоймӕгтӕн. Куыд дӕм кӕсы, цыма мах цы горӕты цӕрӕм, уым тарӕхдӕр цы фӕлӕвар кӕнынц? Ӕз мӕхӕдӕг ӕмӕ мӕ зонгӕтӕ дӕр фӕлӕвар кӕнӕм дидинджытӕ. Боиттӕ куыд фӕзӕгъынц, афтӕмӕй сылгоймӕгтӕ сӕхӕдӕг дӕр дидинджытау рӕсугъд сты, ӕмӕ сын ӕз ӕмӕ къласӕгтӕ фелхӕнӕм тюльпантӕ ӕмӕ розӕтӕ. Цы балӕвар кӕнай ӕмӕ цас аргъ у, уый сӕйраг нӕу. Зынаргъ лӕварӕй сӕйрагдӕр у хӕлар ахаст, адӕймагыл ахъуыды кӕн ӕмӕ йын раарфӕ кӕнын, ӕмӕ уыдон та ӕрмӕст ибонӕн ма хъуамӕ уой, фӕлӕ ӕдзухдӕр. Дӕ изӕр хорз, Донна. Салам. Дӕ мамӕ ма бон ис цалдӕр фарсты, ӕмӕ кӕд гӕнӕн ис, уӕд дӕм сӕ раттон. Уӕдӕ. Ӕз ӕй куыд зонын, афтӕ ды цӕуыс каратемӕ. Ӕмӕ цал азы цӕуыс? Ӕхсӕзӕм аз. Дӕ зӕрдӕмӕ чи цӕуы? Ой. Ӕмӕ чызг уӕвгӕйӕ ахӕм спорт цӕмӕ равзӕрстай? Мӕнмӕ гӕсгӕ, уымӕй нӕ нӕ зависит кӕны чызгуали лӕппуй. Кӕд дӕ зӕрдӕмӕ сӕуӕд, нӕджы нын ис проблемӕ, цӕмӕй босӕуой. Ӕз дӕр демӕ разы дӕн. Дон ахӕм истори дын ис, кӕцытыл кӕддӕр ерыстыл ӕрцыди ӕмӕ нырма дӕр хъуыды кӕныс? Ну, ин ахӕм историтӕ бирӕ, фӕлӕ афтӕ цӕмӕ бон нӕ хъуыды кӕнын. Хорз. Дон ерысты куы фӕуӕлахиз вӕййыс ӕмӕ пьедестал куы слӕууыс, уӕд цы банкъарыс? Хъуыды кӕнын байдайын, нӕ къоджы кӕй нӕ тренировкӕ кодтон, мӕ мӕ размӕ кӕй кӕнын, мӕ рахизын байдайын ирон флагимӕ ӕмӕ мӕ зӕрдӕ тынг барухс вӕййы уымӕй. Донна, искуы дын исты травмӕ уыдис? Ну, физический травма мын серьезный нӕ уыди, фӕлӕ психологический уыдис. Сӕттӕ кодтон соревнованитӕм, мӕ куы ныццыдыстӕм матчы, мӕ весо дӕм нӕ уыди, мӕ сывӕрдтой мӕ цъус хистӕр дӕр, мӕ цъус мӕ весӕй фылдӕр чызджытимӕ. Мӕ финалы фембӕлдтӕн весмӕ гӕсгӕ мӕ обидно мын уыди. Донна ӕппӕты стырдӕр ӕнтыстын цы у? Первенство мира мӕ первенство России. Донна, ды цалдӕр боны размӕ ерысты уыдтӕ ӕмӕ та фӕуӕлахиз дӕ. Цы зӕгъдзынӕ, зын дын уыди? Зын уыдис уый тыххӕй мӕ иу аз нал уыдтӕн соревнованиты мӕ карантины тыххӕй. Мӕ цӕттӕ кодтон, мӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, тыхстӕн, фӕлӕ алцыдӕр хорз уыди. Ма дӕ ныхмӕлӕуӕгӕй та цы зӕгъдзынӕ? Хорз хыл кодта уый дӕр. Мӕ достойный уыди, достойный соперник. Тынг ӕхсызгон мын уыдис, кӕй фӕуӕлахиз дӕ ерысты. Кӕд гӕнӕн ис дон науӕд нын дӕ архайдтӕ исты равдисдзынӕ? Дӕуыл? Нӕ, мӕныл нӕ. Давай. Ой, да. Донна, дӕхи дӕ царды каратисткӕ уыныс ӕви дӕ зӕрды ӕндӕр исты професси? Ерын мӕ фӕнды серьезный профессия дӕр равзарын, мӕ по совместительству каратейӕ дӕр кӕнын. Мӕ мӕ фӕнды журналистикӕмӕ баззайын. Ӕмӕ цӕттӕ дӕ журналист суӕвынмӕ? Ой, мӕм афтӕ кӕсы мӕ уый. Ды ацы скъола фӕуд кӕныс ӕмӕ дӕ рауагъдмӕ цӕттӕ дӕ? Цӕттӕ кӕнын вовсю. Хорз, Донна, бузныг дын, кӕй нӕм ӕрбацыдтӕ абон. Тынг ӕхсызгон мын уыди демӕ адзурын. Сымахӕн дӕр бузныг. Ацы рӕсугъд бон дӕ сӕр бахъуыд. Абон нӕлгоймӕгтӕ фӕтырнынц, кӕмдӕр ма ерысау дӕр фӕкӕнынц, зӕгъгӕ сӕ чи рӕсугъддӕр арфӕ ракӕндзӕн, чи сӕ цымыдисондӕр лӕвар бакӕндзӕн. Ӕмӕ ӕз дӕр мӕхиуыл нӕ Абон нын бӕрӕгбонон эфир уыдзӕн. Бинонты фарны ӕмӕ уарзондзинады бон. Абон рӕсугъд бӕрӕгбон у. Музыкӕйы рӕсугъддӕр ӕмӕ ӕхцондӕр цы ис. Ӕмӕ абон не студимӕ фӕхуыдтам Харебаты Мартӕ. Дӕ бон хорз. Дӕ бон хорз. Куыдӕй зонын дӕ фӕсномӕг у Марсалана? Цы истори ис уыцы фӕсномӕгӕн? Ды рхъуыды кодтай? На самом деле я очень долго думала, какой мне взять псевдоним и нужно ли его брать. Я хотела оставить свое имя, но почему-то вдруг я решила немножко покреативить. И в итоге я оставила Марс. Я хотела пока оставить несколько букв из своего имени. В итоге я решила оставить Марс, то есть я знаю, что есть такая планета, как Марс, и она означает «сильная». И Алана — осетинка, то есть я соединила два слова, и получилась как бы сильная осетинка. Цы дӕ фӕндид зӕгъын кӕстӕртӕн, кӕд уын дӕуау фӕнды зарӕггӕнджытӕ суой? Я им хочу пожелать, чтобы они всегда работали над собой, даже если у них что-то не получается. Вначале всегда бывает тяжело. Главное стараться, пытаться, и все у них получится. Дӕумӕ гӕсгӕ, зарӕггӕнӕджы професси ӕппӕты зындӕр цы у? Самое сложное — это, во-первых, побороть страх сцены. Есть у некоторых людей такая фобия. А второе, ну, вторая самая главная задача — это чтобы люди тебя полюбили. Конечно же, ты можешь не всем нравиться, ты живой человек, это вполне нормальное явление, но нужно все равно постараться и работать над собой. Фӕнды мӕ бафӕрсын, куыд ӕрцыдтӕ уыцы хъуыдымӕ, цӕмӕй зарӕггӕнӕг суай? На самом деле я пою с 3 лет, то есть первый раз я вышла на сцену, когда мне было 3 года с песенкой «Мамонтенка». И оттуда все и началось, в принципе. Потом я пошла в первую музыкальную школу, закончила ее, пошла в музыкальное училище имени Феликса Алборова, закончила академический вокал. У меня были мысли где-то, наверное, в 9 то ли 10 классе оставить это все. Я не знаю почему, но мой педагог по вокалу сказал, что мне этого делать нельзя, поэтому я тоже как-то подумала, задумалась об этом, и я передумала оставлять это все. И потом уже поступила сама в Краснодарский институт культуры на факультет эстрадный джазовый вокал, и так все пошло и поехало. Ма дын цы фӕндтӕ ис сомбонмӕ? Цы бӕллицтӕ фӕнды сӕххӕст кӕнын? О своих планах на будущее я заранее никогда не говорю. Это у меня всегда секрет. Но планы есть. Дӕ бон у ирон исты зарӕг азарын? Могу. Кусочек. Дымгӕ, дымгӕ, ма мыл худ, ма мыл худ, мӕ сагъӕсыл. Бамбар дымгӕ мӕ удӕн, уарзондӕр нӕй а зӕххыл. Диссаджы рӕсугъд дзырд кӕны. Бузныг. Ӕмӕ ацы зарӕджы автор чи у? Слова написал Вильгельм Хасиев, а композитор Ацамаз Маккоев. Ацы дыууӕ ном дӕр сты номдзыд ӕмӕ сын стыр бузныг. Уӕлдай Тамар та дӕуӕн стыр бузныг дӕн. Бузныг. Арфӕ уын кӕнын, амондджын нын ут, ӕнӕниз, ӕнӕмаст ӕмӕ царды хорздзинӕдтӕй хайджын ут. Хӕрзбон ӕмӕ рӕсугъд бонтӕ цӕуӕд! Афтӕ нӕ телекӕстӕ мах бахӕцыдыстӕм Тедеты Шако ӕмӕ Уалыты Дианамӕ ӕмӕ нӕ жюрийы уӕнгтӕй иу йӕ хъуыдытӕ зӕгъдзӕнис, куыд фӕзыдысты йӕ зӕрдӕмӕ. Хъусӕм дӕм. Уый хорз, ног телекӕсджытӕ, изӕр хорз, Григорий. Бакастыстӕм сын сӕ куыстмӕ. Дыууӕ дӕр экраны рӕсугъд фидауынц. Кастингмӕ дӕр, кастинг дӕр хайад истон мӕ. Кастингимӕ бӕргӕ хорз сырӕхстысты, фӕлӕ кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, бакусын. Фӕзындис сыл мастер-класстӕ. Фӕзындис сыл мастер-класстӕ сын кӕй ауагътой мӕ сыл хорзырдӕм кӕй бандӕвтой. Дӕмӕ куыд кӕсы мастер-класс ацы фыццаг къай цалдӕр хатт уыдысты мастер-классы, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ӕмӕ куыд фылдӕр цӕуы проект, афтӕ иннӕ хайадисджытӕ дӕр, уыдон фылдӕр хайад исынц мастер-классты. Мӕ уымӕ гӕсгӕ та фылдӕр зонындзинӕдтӕ райсдзысты. Мӕ сыл уыдоныл бӕрӕг хуыздӕр фылдӕр фӕзындзӕнис сӕ мастер-класстӕ кӕй райстой, зӕгъӕм, Гӕбӕроты Иройӕ, дӕуӕй, ӕви Хуриты Батрадзӕй. Зӕгъӕм, мӕн ацы дыууӕ фӕсивӕд куы ракодтам, мӕ сын бӕрӕг у, цымыдис сӕ кӕны ацы проект, мӕ сӕ фӕнды сӕхиуыл кусынмӕ, мастер-класстӕ чи уагъта, уыдоны амындмӕ хъуыстой. Сӕрмагондӕй дӕм цы фиппаинӕгтӕ ис, зӕгъӕм, мӕнӕ кӕй федтон дыууӕ ӕвзонг амонӕгмӕ? Фӕндид мӕ, цӕмӕй ноджы лӕмбынӕгдӕр сӕ текстимӕ кусой, мӕ кӕсӕны раз сӕ тексттӕ кӕсой, цӕмӕй сӕ мимикӕ дӕр контроль кӕной, мӕ сӕ ныхӕстӕ куыд дзурынц, уый дӕр контроль кӕной. Сӕхиуыл хъӕуы кусын нӕма. О, фӕлӕ сӕрмагондӕй ацы алӕвӕрды исты фиппаинаг уыдис, зӕгъӕм, чидӕр сӕ стыхстимӕ зындис ӕви йӕ дзырд куыддӕр раст нӕ дзырдта. Мӕнмӕ афтӕ фӕкасти, мӕ чызг тыхсти. Шако уӕндондӕр уыди, куыд ма зӕгъон, афтӕмӕй дыууӕ дӕр экраныл фидауынц, фӕлӕ чызгы фылдӕр кусын хъӕуы йӕхиуыл. Мӕнмӕ афтӕ кӕсы. Хорз, бузныг дын, нӕ телекӕсджытӕ мах дарддӕр кӕсӕм иннӕ хуыцаубон. Иу жюрийы уӕнгимӕ аныхас кодтам, ныр та дыккагмӕ дӕр байхъусӕм ӕмӕ мӕн цымыдис кӕны мастер-класстӕ сын уадзӕм ӕмӕ уыцы мастер-классты сывӕллӕттӕ куыд куыд цымыдисонӕй архайынц, цас сӕ фӕнды архайын ацы проекты. Мӕнмӕ гӕсгӕ мастер-класс дӕр уый зыны. Григорий ацы проектмӕ ӕрбацыдысты хистӕркъласонтӕ ӕмӕ афтӕ кӕсы равзӕрстой сӕ фидӕны професси. Ныфс мӕ ис, ӕмӕ бирӕ чидӕртӕ сӕ кӕй бацӕудзысты, кӕй равзӕрстой журналисты професси ӕмӕ кӕй бацӕудзысты ахуырмӕ нӕхи университетмӕ, журналистикӕйы факультетмӕ. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, банысан мӕ кӕнын фӕнды, Ирыстонӕн рӕсугъд фидӕн кӕй ис, ахӕм фӕсивӕд нӕм кӕй рӕзы. Иуылдӕр сты тынг зӕрдӕмӕдзӕугӕ зӕнджын сывӕллӕттӕ. Алчидӕр сӕ йӕхи равдыста тынг активонӕй, ӕмӕ мӕ ныфс ис, куыд амонджытӕ дӕр, афтӕ дӕр кӕй сарӕхдзысты, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, алы архайды дӕр йӕ фыццаг къахдзӕф саразын зын вӕййын байдауы, фӕлӕ сын мах дӕр ӕххуыс кӕндзыстӕм, нӕ бон цы у, раст фӕндагыл сӕ ӕвӕрдзыстӕм, куыд хъӕуы бакусын сӕхиуыл, ӕмӕ мӕ ныфс ис, кӕй сарӕхсдзысты ӕмӕ сын алцыдӕр кӕй рауайдзӕнис. Кӕс-ма, Ира, хатт арӕх, арӕх афтӕ вӕййы, ӕмӕ афтӕ зӕгъӕн ис, ӕмӕ уыдон сты кӕддӕр бирӕ фӕкус телеуынады, фӕлӕ дӕ раивдзысты, басӕттӕм ыл, дӕу дӕр мӕ мӕн дӕр. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы? Мӕ уый кӕмдӕр кӕмӕндӕрты вӕййы куыддӕр хъыг, мӕ мад ӕрбацыд дӕумӕ уӕлдай, ӕмӕ сӕ цӕттӕ кӕныс. Ӕмӕ дын ахӕм хъуыды сывзӕрдис искуы дӕхимидӕг мӕ уымӕ мӕ зӕгъӕм нӕ ноцы чызг, гӕнӕн ис ӕмӕ искуы мӕ дӕ бынаты куса. Дӕ бӕсты. Григорий ацы тӕккӕ дӕр ӕй ӕз ӕмбарын, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, адӕймаг цас рӕстӕг хъуамӕ фӕкуса иу куысты, телекӕсӕг дӕр дӕ бафӕллайдзӕнис, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Ныфс мӕ ис, мӕ бынатмӕ чи рбацӕуа ацы рӕсугъд фӕсивӕдӕй, уыдон кӕй сарӕхстысты ӕмӕ ӕз дӕр сӕрбӕрзонд кӕй уыдзынӕн, Ирыстоны ахӕм рӕзгӕ фӕлтӕр кӕй ис, уымӕй. Хъыг мын никӕд бонты нӕ уыдзӕнис. Кӕддӕр куыд телекӕсӕг, афтӕ телевизоры раз куы бадон, уӕд мын ӕхсызгон уыдзӕнис, алы хъуыддагыл дӕр бӕрзонд ӕмвӕзадыл фӕсивӕдмӕ кӕй кӕсдзынӕн. Уымӕн ӕз уыдтӕн ӕвдисӕн, Ира йӕхӕдӕг цы куыст бакодта сывӕллӕттимӕ, уый уыдис нахуыр диссаг. Сӕлгуырӕ хъуыстой мӕнӕ цӕгӕйдӕр куыд стъалы ӕндӕр цы. Бузныг Иро ӕмӕ Гӕрмӕ ма ппӕл, борн. Ӕппӕл нӕ уый раст ныхас у. Ӕппӕлын гыццылӕн кафтагад нӕ. Фӕлӕ мах та ныма кусын хъӕуы, проект ӕртӕмӕй цӕудзӕнис ӕмӕ уыцы ӕртӕ мӕйы дӕргъы нӕ жюрийы уӕнгтӕй сӕ иу Гӕбӕраты Ира цӕудзӕнис мастер-класстӕм ӕмӕ сын бирӕ зонындзинӕдтӕ Ӕнӕвгъау, ӕнӕвгъау. Ӕнӕвгъау. Проект алыхуызӕттӕ вӕййы, алыхуызон конкурстӕ вӕййы, фӕлӕ сӕрмагондӕй ацы проект цас хъӕугӕ у? Зӕгъӕм, телеуынады ӕви та сывӕллӕттӕн сӕхи? Ацы проект ӕнӕмӕнгӕй фыццагыл хъӕуы сывӕллӕтты. Уый тыххӕй ма сын алы сывӕллонӕн дӕр йӕ курдиат раргом кӕнынӕн цыдӕр рӕстӕг хъӕуы бахардз кӕнын. Ӕмӕ телеуынынадӕн дӕр, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, фидӕны сӕ хъӕуы профессионалон кадртӕ. Ӕмӕ цӕмӕй йӕ абон мах зонӕм, нӕ телеуынынадӕн рӕсугъд фидӕн кӕй ис, фӕстӕмӕ акӕсгӕ нӕ зӕрдӕ кӕй нӕ хсайдзӕнис, уый тыххӕй телеуынынады дӕр хъӕуы ацы проект. Ӕмӕ сывӕллӕтты дӕр алчидӕр ӕй бамбардзӕнис, журналисты професси куы равзарой, уӕд раст къахдзӕф сараздзысты ӕви нӕ. Хуӕзонӕм журналисты професси, ӕнцон професси нӕ ууыл, стӕй сӕ фидӕны кусын хъӕудзӕнис. Мӕлфӕлтау абон ахъуыды кӕнӕд, цӕмӕй фидӕны фӕсмон ма фӕкӕной. Емӕ хорз нӕ телекӕсджытӕ, сымах та рох ма уӕд ӕмӕ иннӕ хуыцаубон баиу кӕнут нӕ телевизортӕ, изӕр фараст сахатмӕ ввахс ӕмӕ бакӕсут Алло, мах агурӕм амонӕг. Ӕмӕ, дам, сывӕллӕттӕм диссаджы арӕхстдзинад равдыстой, мӕнӕн мӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыдысты. Ныфс мӕ ис ӕмӕ иннӕ эфир цыппӕрдӕсӕм марты уыдзӕнис ноджы цымыдисондӕр. Сӕ темӕ та уыдзӕнис телеуынынад. Банхъӕлмӕ кӕсӕм, уыдон та нӕ дисы цӕмӕй бафтаудзысты. Ацы уысмӕй фӕстӕмӕ уӕ бон у ӕртӕ боны дӕргъы къуырисӕр, дыццӕг ӕмӕ ӕртыццӕг ӕрвитын СМС-тӕ Кӕд конкурсонтӕ уӕ зӕрдӕмӕ фӕцыдысты, уӕд. Кӕд нӕ фӕцыдысты, уый мӕн нӕ уырны нӕуӕй, фӕлӕ кӕд нӕ фӕцыдысты, уӕд та не рвитӕм СМС-тӕ. СМС-тӕ гӕнӕн ис ӕрвитӕн мӕнӕ ацы номырмӕ. Алло, мах агурӕм амонӕг. Ныр та хӕрзӕхсӕв.